Mídia iha Timor-Leste presiza prepara an didi'ak atu adapta an ho plataforma mídia dijitál ne'ebé atualmente buras ona iha Timor-Leste. Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál Francisco Jerónimo afirma ida-ne'e iha selebrasaun Loron Mundiál Liberdade Imprensa, tersa-feira semana ne'e. Tuir Ministru Francisco Jerónimo, ezisténsia mídia dijitál tenke motiva di'ak liután mídia konvensionál sira atu buka meius adekuadu halo jestaun publikasaun di'ak liután tuir natureza rasik. Istória jornalizmu nian halo nafatin no nia adaptasaun ba inovasaun teknolojia sira ne'ebé iha mundu mosu, jornál modernu ho formatu imprime hahú ho invensaun prensa ida iha Jermani, Alemaña, deskulpa, iha tinan 1447. Iha tinan 1844, ho invensaun telégrafu, akontese mudansa ba jornalizmu, tanba notísia sira ba lalais nian. Iha tinan 1920, rádiu hahú nia atividade no ema barak hanoin katak jornál mate ona. Tanba rádiu mai ona, lalais liu, ema rona lalais liu, entaun jornál la presiza loke rádiu, maka ema la presiza lee jornál. Maibé, até agora, ha'u hanoin média imprensa sira la mate, moris sira. Ema hotu-hotu lee nafatin, loron-loron, jornál iha fatin-fatin. Nia mós dehan governu iha kompromisu atu garante liberdade imprensa no enkoraja média atu hakbiit kualidade produsaun. Nune'e jornalista sira kontinua publika informasaun kredivel no promove ema nia partisipasaun iha debate polítika no demokrasia. Reportajen Selviana Kait, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.